الحمد لله، الحمد لله العلي الحكيم، خلق الإنسان في أحسن تقويم، وفضل هذه الأمة بمحمد صلى الله عليه وسلم الموصوف بقوله تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أساسها اليقين. واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله، سيد المتقين، صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. اما بعد، فيا عباد الله، تزودوا في طريقكم الى الله بالتقوى، وتمسكوا بالعروه الوثقى، فمن اتقى الله وقاه وبلغه مقصده ومناه. قال الله سبحانه وتعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. عباد الله، أخرج مسلم في صحيحه عن معاوية بن الحكم السلمي رضي الله عنه قال: بينما أنا أصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ عطس رجل من القوم، فقلت: يرحمك الله. فرماني القوم بأبصارهم، فقلت: واثقل أمياه، ما شأنكم تنظرون إلي؟ فجعلوا يضربون بأيديهم على أفخاذهم، فلما رأيتهم يصمتونني لكني سكت. فلما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فبأبي هو وأمي ما رأيت معلما قبله ولا بعده أحسن تعليما منه، فوالله ما كهرني ولا ضربني ولا شتمني. قال: إن هذه الصلاة لا يصلح فيها شيء من كلام الناس، إنما هو التسبيح والتكبير وقراءة القرآن. معاشر المسلمين، ما أحوجنا إلى مذاكرة هذه الأخبار النبوية وتدبر هذه الشمائل المصطفوية. فتأملوا رعاكم الله في قول الصحابي الجليل: ما رأيت معلما قبله ولا بعده أحسن تعليما منه، فوالله ما كهرني ولا ضربني ولا شتمني. إنها الأخلاق الإسلامية في أصفى معانيها وأسمى صورها، تجسدها النبي صلى الله عليه وسلم في تعامله مع الناس. إن مكارم الأخلاق، إخوة الإسلام، من شعب الإيمان، وتدل على تمام الإيمان. فعلى قدر تمكن الإيمان من شغاف القلب وامتثال المؤمن بأوامر ربه ونواهيه تكون أخلاقه. ولذلك لما سئلت عائشة رضي الله عنها عن خلق النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كان خلقه القرآن. فما أوجزها من عبارة وما أشمله من معنى. نعم، كان خلقه القرآن، ولذلك وصفه الله عز وجل بقوله: وإنك لعلى خلق عظيم. إن الخلق عبارة عن حال للنفس راسخة تصدر عنها الأفعال من خير أو شر من غير حاجة إلى فكر ورؤية. وقد عرف بعض أهل العلم حسن الخلق بأنه كف الأذى وبذل الندى وطلاقة الوجه. والخلق الحسن هو جماع الخير كله من الأقوال والأفعال، هو حفظ حقوق الخالق وحقوق المخلوقين. إنه الصدق والعدل، إنه الأمانة والإخلاص، إنه البر والإحسان، إنه صلة الرحم والإصلاح، إنه النصيحة لله ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم، إنه الوقوف عند حدود الله ومحارمه، إنه الدين، بل إنه الدين كله. ولذلك لما بلغ أبا ذر مبعث النبي صلى الله عليه وسلم قال لأخيه: اركب إلى هذا الوادي فاعلم لي علم هذا الرجل الذي يزعم أنه نبي، يأتيه الخبر من السماء، واسمع من قوله ثم ائتني. فانطلق الأخ حتى قدمه وسمع من قوله، ثم رجع إلى أبي ذر فقال له: رأيته يأمر بمكارم الأخلاق. فحسن الخلق في حقيقته لا يكون إلا الذي جاء به محمد صلى الله عليه وسلم، وما جاء به محمد صلى الله عليه وسلم لا يخرج أبدا عن مكارم الأخلاق. قال صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا. أحسنهم خلقا. وقال عليه الصلاة والسلام: إن أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال: قيل يا رسول الله، أي الناس أفضل؟ قال: كل مخموم القلب صدوق اللسان. قالوا: صدوق اللسان قد عرفناه، فما مخموم القلب؟ قال: التقي النقي، لا إثم فيه ولا بغي ولا غل ولا حسد. قالوا: فمن يليه يا رسول الله؟ قال: الذين شنؤوا الدنيا وأحبوا الآخرة. قالوا: ما نعرف هذا فينا إلا أبا رافع مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فمن يليه؟ قال: مؤمن في خلق حسن. فاتقوا الله عباد الله، وأطيعوا أمر ربكم، وتمثلوا أخلاق نبيكم، تسعدوا في دنياكم وأخراكم. Kẽg gill fãa capi beene Wẽnde. Wẽnnaam la naam ning yaa zɩslem naaba, Wẽnnaam la naam ning yaa zẽkr naaba, tɩ Wẽnnaam n zẽk n bɩ a yemsã fãa gill capi zugẽ, bũmb ka be Wẽnnaam zugẽ ye. Wẽnnaam la naam ning n degn bũmb fãa a zĩigẽ, tɩ yel woo yel sẽn wa n bɩ sẽn be, ada Wẽnnaam n ninga be ne bãngr yĩnga la hikma yĩnga. Ad Wẽnnaam la naam ning yaa n naana ninsaala t'a be neere. Wẽnnaam n nan ãdem-biiga t'a naneg ya bũmb sẽn pidi, a naneg ya bũmb sẽn be ra sãnde, tɩ tõnd sã n togl n ges Wẽnnaam bõn-naana sãnna, tõnd na n gesame tɩ yaood n wẽnem n be neba, tõnd na n gesame tɩ yaood naanaga ka be neere. La tõnd sã n sug n ges tõnd mengã, tõnd na n mikame tɩ Wẽnnaam yaga tõnd yagd sẽn be neere, Wẽnnaam yaga tõnd yagdo n be ra sãnde. Yĩn kɩt tɩ Wẽnnaam yel Qur'aana pʋgẽ yaa: وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Yaa yãmb ãdem-biisi, maam Wẽnnaam naana yel bɛd bɛd bɛda tɩ be dũni wã poor zugu, maam Wẽnnaam naana yel bɛd bɛd bɛda tɩ be saasẽ, tɩ yaa yãmb na ges n tags n bãng maam Wẽnnaam bermã, la yãmb na ges n tags n bãng maam Wẽnnaam zɩslmã. La yẽnda fãa gill poore, sã n mik tɩ yãmb sã n gesa be n ka yẽ maam Wẽnnaam bernem, n ka yẽ maam Wẽnnaam zɩslmã, yaa ned fãa sulg n gesa menga. Bas bãmba sulg n ges fo menga, ges fo nin-biisã sẽn be zĩig ninga wã, ges fo yõorã sẽn be zĩig ninga wã, ges fo noorã sẽn be zĩig tɩ fo gomda. Sulg n ges fo ãdem-bii naoonegame Wẽnnaam sẽn naan fo to-to wa, fo na n bãngame tɩ ad Wẽnnaam yaa naam ninga yaa naoon mita, Wẽnnaam yaa naam ning yaa zɩslem naaba, Wẽnnaam yaa naam ning yaa berlem naaba. Ad Wẽnnaam la naam ning yaa n yɩɩsa tõndo Annabi Mohamad sallallahu alaihi wasallam poorẽ dãmbã, yaa tɩ yɩɩd nebã gill fãa kɛp sẽn deng taoore. La yaa bõe sababo? Ya nabiyaamã sẽn wat n soka sababo, nabiyaamã sẽn wat n pʋgẽ wã sababo la Wẽnnaam maan tɩ tõnd yɩɩd nebã fãa gill kɛpɩ, tõnd yɩɩd zãma wã gill fãa kɛpɩ sẽn deng taoore nabiyaamã losrem yĩnga. Bala nabiyaamã n yɩɩd Wẽnnaam bõn-naan t'a fãa ne zɩslem, nabiyaamã n yɩɩd Wẽnnaam bõn-naan t'a fãa ne waoore. Nabiyaam kõnga Wẽnnaam sʋɩfa lame yeel yaa: وإنك لعلى خلق عظيم. Mohamado, bãng tɩ foo yaa ad foo be zʋg wagla zugu, fo bee zʋgr yaa zʋg zɩsd zugu, fo bee zʋgr yaa zʋg sõme zugu. Wãnna fãa loogr poore tɩ tab n na sũur ne hakɩɩka tɩ soab sẽn na n tũu tɩ le ka be. Rɩla Wẽnnaamã ye tãa, Wẽnnaam yaa ye a naame, Wẽnnaam yaa yembrẽ a tʋʋme, Wẽnnaam yaa yembrẽ a yɛl gill fãa kap. Wẽnnaam ka tar lagm n taaga, Wẽnnaam ka tar paga, Wẽnnaam ka tar biiga, Wẽnnaam ka tar gees n taa ye. Tɩ kaseta sẽn maan woto wa, ad yaa kaseta yãgrã meng yaa hakɩɩka, a yãgrã yaa bãng n wãake tɩ sɩd hakɩɩ pʋgẽ Wẽnnaam sɩd yaa woto, ned ka be ne tɩ Wẽnnaam tara sõngd ye. Yẽna loogr poore maanna kaseto tɩ d zu-soaba Mohamad sallallahu alaihi wasallam a yaa Wẽnnaam yem sõngo, yaa Wẽnnaam tẽn tʋʋma, yaa Wẽnnaam yem tũusdga tɩ Wẽnnaam tũusã ye yemsã pʋgẽ, la yaa Wẽnnaam lall n taaga, yaa Wẽnnaam zoa, yaa wẽn zoɛtbã fãa gill kapi taoor soaba, yaa wẽn zoɛtbã fãa gill kapi limaam. Nabiyaam yɩd Wẽnnaam yemsã fãa gill ne wẽn zoɛɛga, nabiyaam yɩd Wẽnnaam yemsã fãa gill kapi ne wẽn minim. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam pʋʋsa la a zak rãmb la a sahabs gilli, la ned woo ned sẽn na n dɩka vũuna, ned woo ned sẽn na n dɩka no-kẽndrã ne tẽed tɩrga la malgre n tɩ tãag tʋʋmã rolb rare, Wẽnnaam na tõnd pʋgẽ beene. Wãnna fãa loogr poore, yaa yãmb mabiis zãma, yaa yãmba Wẽnnaam yemse, d bãng tɩ dũni wã vɩɩmã yaa ada yaa loogre, dũni wã zaka yaa ada ka tab nog zĩig ye. Dũni wã zaka yaa zĩig fo sẽn na n zĩndi tɩ yikr bɩ a pʋgẽ, yikr n na n pʋga tɩ fo na n kẽnga yɛ, fo na kẽnga yaoolem zakã yaa alkiyoma n yaa laasrã. Rẽn kɩt tɩ dũni wã yaa b tʋma tõnd fãa kɛpɩ tɩ d wa tʋm tʋʋm ka n tall n wa ne laasre, tɩ d wa tʋm tʋʋm n tall n wa be bee be sẽn na n tʋm neer n zãag kẽng laasre, bee be ned me sẽn na n tʋm wẽnga n zãag kẽng laasre. Yaa d bãng ba tɩ tʋʋm sẽn wa n tɩ yɩɩda la sɩl fãta sẽn wa n tɩ yɩ tõnd sẽn na n zã dũni kãn kẽng alkiyom yaa. Ad yaa wẽn zoɛɛga la wẽnna Wẽnnaam saga tõndo tɩ ned fãa nid pãnga n bao sɩl fãnta la a bõ transport n sẽb teedo n yaa wẽn zoe teedo la wẽn zoe transport n zãag wa laasre tɩ ned wo ned sẽn wa n zoe Wẽnde bɛɛsa bãng tɩ Wẽnnaam na n gõeela dũnika n yɩ musib gũug toor-toore tɩ alkiyame Wẽnnaam na n gõeelame n yɩ bugmã naongo. Ned sẽn wa n zoe Wẽnde na n yɩ sababo t'a soab tɩ paama sẽn dat sẽn yaa arzãna Wẽnnaam nengẽ n kɩt tɩ Wẽnnaam yeel yaa boa yɩ sɩl fãnta la y bãng tɩ sɩl fãnta wa n tɩ yɩ neere. Ad yaa wẽn zoɛɛga yaa yãmb mabiis zãma d bãng tɩ hadis waame n deg Imam Muslim gafa pʋgẽ sahaba sẽn buʋta Moa ibn Hakam Asulami yẽ wa ne hadisa yaa a yeelame tɩ raara yemd bãmb wa naaga Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam n pʋʋsdẽ tɩ ned zĩnd bãmb sʋka n tĩsi rao n zĩnd bãmb sʋka n tĩsi tɩ n yet tɩ yarhamuka Allah ne tõnd mi tɩ dĩnã pʋgã b sagla tõndo tɩ lislaam tã sã n tĩsi yetɩ alhamdulillah fo segd n leok lame yetɩ yarhamuka Allah tɩ yẽ me tar leokr n na n leok fo d n pʋʋsgã pʋgẽ ned n tĩsi tɩ yẽnda yetɩ yarhamuka Allah tɩ nebã na n wẽneg n gẽen yẽ ne yẽ sẽn gom pʋʋsgã pʋga nebã gẽena yẽ la yẽ ka misã bũmb ning la b sẽn gẽen yẽ wẽ tɩ yẽna yetɩ wii yaa maam wɩɩbdo maam wa n gom tɩ nebã get maam nebã na n dɩk b nusã n na n wẽb gɛwa n na n yel yẽ t'a sĩnni la a bas goama yẽ ne tɩ yarhamukallah wa ka sek ye b n ges yẽ tɩ n zĩnd be n na n gome la wakat kõn tɩ sahaba ka mi tɩ goam pʋʋsg pʋgã ya bũmb ning kise yɩta ka mi tɩ ad ned sãn be pʋʋsg pʋgã ka segd n gom ye la yetɩ wakat kõn nebã n rɩka b nusã n wẽb gɛwa yaa n dat tɩ yẽ sĩnni tɩ yẽ fasem sã tɩ b ratame tɩ yẽ sĩnni tɩ yẽ na n sɩd sĩnni tɩ b taabg yetɩ pʋʋsgã loogr poore sɩd la hakɩɩka nabiyaamã boola yẽnd na n gome hata tɩ yẽ meng n dɩka nii sũurã pʋgẽ n rɩka a ma ne a baaba n dol nabiyaamã wilgame tɩ yaa waoor gomde la b rãmb sẽn tar n gomd ned sẽn yɩɩdba tɩ be tɩ fa bi abi huwa wa ummi n dɩka n ma ne n baaba n kõ fo tɩ yaa waoor buudu tɩ yetɩ nabiyaam boola yẽ yaa n na n gom ne yẽ nabiyaam n gom ne yẽ wã tɩ tɩ raara na n ka ta yẽ ka yẽ wilgda yẽ ka yẽ karen-saam sõmblem t'a nabiyaame yẽ na loogr poore yẽ ka le yẽ karen-saam sõmblem t'a nabiyaame ne goam nim nabiyaamã sẽn na n gom ne yẽ wã la uslub ninga la maniya ning nabiyaamã sẽn na n tall n sagl yẽ wã kɩtame tɩ yẽ tɩ yẽ ka yẽ ned sẽn wilg ne tɩ sõmblem le taba raare ba raara loogr poore yẽ ka ned sẽn wilg t'a sõmblem le tab yẽ ye yam nabiyaamã ka wẽ yẽ nabiyaamã ka tʋʋs yẽ nabiyaamã ka yĩgs yẽ ye nabiyaamã ka sãb yẽ ye a yeela yẽ bal yaa inna hada sola bãng tɩ fo ne pʋʋsgã woto wa yaa ad ãdem-biisã goamã ka segd n kẽ a pʋgẽ ye fo sẽn yẽ pʋʋsgã woto wa bõn-naandsã goamã ka tar bõe ka tar ziirã pʋgẽ baa bilf ye n be pʋʋsgã pʋgẽ yaa Wẽnnaam yʋʋr yɩlgre n be be yaa Wẽnnaam yʋʋr zẽkre n be be yaa alqur'an korengo ad yaa woto nabiyaamã yel sahabga a ka yeela tɩ baa fɩ ka sʋka n ges yaa ãna la sẽn da gomda yaa ãna soab la sẽn da gomda a ka yeela tɩ baa fɩ a ka tãsa a ka tʋʋsa a ka wẽ a wilga lame t'a bãng tɩ pʋʋsgã woto wa yaa nebã goamã ka segd n kẽ be ye pʋʋsgã pʋgẽ yaa Wẽnnaam yʋʋr yɩlgre yaa Wẽnnaam yʋʋr zẽkre yaa Qur'an korengo saame goamã taab ka segd n kẽ pʋʋsgã pʋgẽ ye nabiis zãma gẽs nabiyaamã sẽn dɩk no-kẽnd ning gom ne neda d ges nabiyaamã sẽn gom ne neda gom-biis ninsba a sẽn baoola wa ka sãbd n sʋk n ges fo yɩ sak n yɛ a ka sʋk n ges fo yʋl la bõe ka sʋk n ges bõe wa ne fo ka ye a wilga lame t'a bãng tɩ pʋʋsgã woto wa yaa ad yaa Wẽnnaam tũudum kɩtame tɩ yaa Wẽnnaam sẽn dat gom ninsba wã n gombe ãdem-biisã gom pa kẽed be tɩ woto yaa zogdo la nabiyaamã tall n zog n gom ne noe gom ne sahaabga tɩ yɩ sabab tɩ sahaabga reege tɩ na n yɩ korengme n kõ tõnd nabiyaamã poorẽ dãmbã tɩ d bãng tɩ dĩinã wã ne zog-sõngo dĩinã sẽn wa ne zogd ninga zogd sẽn na n maneg tõnd ne taab sʋka zogd sẽn na n maneg tõnd Wẽnnaam tõnd ne Wẽnnaam sʋka zogd ning sẽn na n maneg tõnd vɩɩmã ka la a maneg tõnd yaoolmã daar yaa alkiyaooma tɩ yaa zogd nabiyaamã sẽn zogdme n zogd sahaabsã baraara ne sẽn gomd neda nebe ne uslube yaa uslub sõngo no-kẽndr yaa no-kẽnd sõngo la a tall n gom ne sahaabga tɩ ratame tɩ tõnd bãng tɩ dĩinã võora la woto ned sã wa be tõnd sʋk n tar zog yoodo ned sã wa tõnd be tõnd sʋk n tar no-kẽndr sẽn ka malgẽ baa sã n mikame t'a bee dĩin taoore baa sã n mikame t'a bee zãma taoore a wa n tɩ be zĩ taoor fãa tõnd da wẽneg n gesa zogda ye d bãng n sɛ tɩ d tõnd wẽneg n gesa dĩinã sã n mikame t'a zogda fʋgd ne dĩinã tɩ ne dĩinã n sagle sã n mikame tɩ ka fʋgd ne dĩinã d bãng tɩ yaa Wẽnnaam n kud yẽme ne kut ninga wã bala la a zãada ãmma zog yooda Wẽnnaam dĩinã zãagame n bas zog yoodo yaa yãmb mabiis zãma d bãng n sɛ tõnd sẽn tẽeg taab zogda yella yaa ad yaa yɩ nabiyaamã no-kẽndre tɩ b rat tɩ tõnd dɩke bala nabiyaamã yaa tõnd tikda. Tõnd sã n gũus goamã n ges, sahaba wilgame tɩ nabiyaamã ka tʋʋg yẽ ye, a ka wẽ yẽ, a ka sãb yẽ, a ka yĩg yẽnda ye. A wilga yẽ bãng t'a bãnge tɩ pʋʋsgã sẽn data la woto, la woto, la woto, tɩ yaa dĩinã la woto, dĩinã hakɩɩka meng la woto. A datame tɩ tõnd yɩ lom-lom ne taaba, tõnd yõls taaba, n zoe taab nin-maanega, n maan taab bõe, n tʋm ne taab tʋmd taab ning sẽn na n yɩ yol-yol ne tõnd ne taaba, la da wa tɩ keng taab vɩɩmã t'a ra ka bũmb yã sõma ye. Bõe yĩng tɩ yaa woto? Bala zogda zʋg-sõngã woto, d bãng tɩ zʋg-sõngã yaa lim-maongã kõbgo, lim-maoongã kõbg a pʋɩ zĩig ka tɛka pisope la zaka yɩ a pʋgẽ bame la zʋg-sõngo, zʋg-sõngã bee lim-maoongã pʋga. Tɩ ned sã wa kẽn t'a zʋgda a zʋg yooko, a zʋgda ka sakd ka lebd be ye, bɩ d bãng tɩ yẽ me lim-maoongã tɛk bala sẽn kẽndẽ wã. La fo zʋgdã sã yaa zʋg-sõngo, bɩ bãng tɩ fo soaba, fo me lim-maoongã, lim-maoong maan wãna, lim-maoong n zẽk n dɩ t'a alkad ning fo me fo zʋgdã n tek zĩig ninga wã. Ned sẽn wa n kẽn t'a wẽn-zoɛɛ bee sũurẽ wã, sũurã pida ne wẽn-zoɛɛga. Wẽnnaam n sagl yel-niisbã wa tʋmdame, Wẽnnaam n gɩdg yel-niisbã a zoetame zãag fãa gill kɛpɩ. D ges yẽ me alhaal n bãng tɩ yẽ me zʋgda la woto. Ned ning me sẽn wa n kẽn t'a toog ka be ne Wẽnde, yẽ sẽn dat la a tʋmna, a sẽn dat la a maanna, a zʋgda yaa zʋg wẽnga, a sẽn leb alhaal ning fãa zem tɩ yaa tʋmd n taar ne neba, t'a yẽ zakẽ wã yaa sõsga zĩigẽ, yaa tũud n taasa, yaa zʋg wẽng saba, bɩ d bãng tɩ yẽ me lim-maoongã tɛka la sẽn kẽnd ne zʋgda. Yẽn kɩt tɩ hadis waame b wã n sokd ma Aisha radiallahu anha. Sahabga wã n soka lame n ges yaa nabiyaam zʋgd la yaa bõe? Nabiyaam zʋgd yaa ra yaa bõe? Tɩ d maa tɩ na n lok sahabga nin-gombi yɛngã. Maa sat yellame tɩ bẽ kana khuluquhu lqur'an, nabiyaam zʋgda ra yɩme yaa alqur'ana, gomda tɛk la woto. A sokame ges nabiyaam zʋgd la yaa bõe? Tɩ d mi tɩ sã n sok t'a zagl zʋgdo, zʋgda yaa ka tɛka. Nina beem t'a goam zʋgd yaa toore, a no-kẽnem zʋgd yaa toore, a gesga meng zʋgd yaa toore, a alhaala zʋgd yaa toor-toore. Tɩ sahabga sok n ges nabiyaamã zʋgd yaa bõe? D maasd ka tɩ n zĩnd n wilgd sahabga yembr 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 yembre nabiyaam zʋgde. B yeele la koɛɛ-koɛɛ bala kana khuluquhu lqur'an, ad nabiyaam zʋgda yɩme alqur'ana. Tɩ tõnd sã n ges gomda, gomda yaa koɛɛga la mikame t'a zãada maana sẽn yaa maana bɛda, a zãada maana sẽn yaa yolengo ne qur'ana meng sẽn zɩsa. Qur'ana yaa saglsã wãn n be be, qur'ana yaa gɩdgrã wãn n be be, qur'ana yaa boolgã wãn n be be, tɩ tõnd tõe n dɩk n make nabiyaamã zʋgd sẽn yaa wat wilgame tɩ yaa zʋg bɛd-bɛda. Nabiyaamã sɩd gubga qur'ana sẽn wa ne wa gilli la tõnd na n gesa tõnd mengã be ye ne yel-kãngã, tõnd be ya ne yel-kãngã. Qur'ana sẽn sagl yel ninsbã tõnd tʋma zãng bɩ tõnd tʋma d pãn tõog tɛka la sẽn gɩdg yel ninsbã wa tõnd zoe n basa gill fãa kɛpɩ bɩ a sẽn bool tõnd n kẽng zĩig ning wã tõnd sɩd waam bɩ a sẽn gɩdg tõnd yel ninsbã tõnd tʋm bɩ d ka tʋme. Tõnd na n gesa bɩ n bãng gese sã n mikame tɩ tõnd zʋgdame sɩd sã n wẽnna qur'ana. Tõnd zʋgdã sã n mikame tɩ ka woto, bɩ d bãng tɩ tõnd basa zʋgda, tõnd basa qur'ana wãnd yel ninsbã wa, tõnd zʋgda ka alqur'ana zʋgde. Yẽn kɩt d maasã tɩ luk sahabgã wilgi nabiyaam zʋgda ra yem yaa qur'ana. Fo sẽn wa n karem qur'ana wa n tɩ yẽ zʋgd ning fãa yaa zʋg sõngo, bãng tɩ nabiyaam zʋgda la yẽ. Fo sẽn wa n karem qur'ana tɩ yẽ zĩig ninga tɩ Wẽnnaam pẽg neb tʋʋmde, bãng tɩ nabiyaamã tʋʋmda la yẽ. Bala qur'ana siga nabiyaamã zugu, yaa nabiyaamã la Wẽnnaam sig qur'ana kõ. Nabiyaam me tʋʋma sẽn be qur'ana pʋga, a pãn tõog tɛk la Wẽnnaam sẽn kõ tɛka n tɩ tãaga bẽ n tɩ tãaga me wakato. Yẽn kɩte tɩ tõnd seg n dɩka zʋgda yelle n maand priorité, n dɩk zʋgda yelle n maand zu-lɛɛga, tɩ ned ra wa bee t'a yaa lislaamã n tũudi t'a zʋgda yaa n ka sõma, tɩ nebã rɩkda zʋgda n bodg lislaoongã zãra taaba. Lislaoongã yaa bũmb ya so-toore tɩ fo sã n ta n kẽ a pʋgẽ, fo kẽeda gil-gilli, a sẽn wa ne yel ninga tɩ fo gãde, a sẽn gɩdg yel ninga tɩ fo base. Amma fo sã n wa kẽ lislaoongã pʋga n vu yɩng zʋgã n wa kẽ be tɩ yaa zʋg yoodo n ka fʋgẽ ne lislaoongã yaa n data n tall n vuug n kẽne, bɩ bãng fo soab na n yɩ neda n yɩ sababo tɩ nebã wa tɩ zãng lislaoongã ne fo zʋg yooda yĩnga, tɩ yaa la mikame tɩ ka lislaoongã n sagl fo ne zʋg bãmba ye. Yaa yãmb mabiis zãma, d bãng tɩ ãdem-biis zʋgd yaa ãdem-biis zʋgd bɛɛ mengã yõorẽ, ãdem-biis zʋgd bɛɛ mengã pʋgẽ, t'a sẽn tʋm tʋʋm ning tɩ yɩ tɩng tɩ tõnd neẽ wã zem tɩ yaa neer wo bãng t'a zʋgda la woto. Sã n yaa wẽnga, bɩ d bãng t'a zʋgda la woto, a ka bũmb sẽn tõe n solg ye. Ãdem-biis zʋgd ka tõe n solg ye. Fo sã n zĩnd ne neda ba fo sẽn solg zʋgda to-to kaoosg pʋgb noor bãng fo hakɩɩka sẽn yaa saba wilgame t'a ka tõe n solg ye. Wẽnnaam sẽn kud foo ne ya ninga wã, a yẽ n be ne foo wa kaoosda yẽ la fo no yiis n kõ neba. Yẽn kɩt tɩ ned fãa segd yɩ zʋg-sõng saba, ned fãa segd yɩ zʋg-sõng saba f zak pʋgẽ, segd yɩ zʋg-sõng saba f tʋʋm zĩisẽ, segd yɩ zʋg-sõng saba fo tʋmd n tara ne fo me bi-taasa, fo tʋmd n tara ne fo ãdem bi-taasa ba sã n mikame tɩ ka fo lislaam taase. Fo sogd n yɩ zʋg-sõng soaba n tʋm neb zʋg-sõng tʋʋmde wa dĩinã sẽn dat zʋgd ninga wã, tɩ wakat kõngã fo na yɩ ned ninga n dɩk nabiyaamã võoni, fo na yɩ ned ning sẽn dɩk nabiyaamã no-kẽndre. Yẽn kɩ tɩ bãngdb sẽn na yeele tɩ d bãng tɩ sã tɩ zʋg-sõng yaa zʋg-sõng yaa fo sẽn na n yõk f wẽngã tɩ data nebã ye, fo sẽn na n yõk f wẽngã tɩ data fo yem taasa ye, la Wẽnnaam yel fo n kõ bũmb ninga tɩ fo maan tɩ tab sẽn ya neere. Wẽnnaam kõ fo tɩ yaa neere, maan tɩ madgba, maan tɩ taba, la f maan tɩ fo n not n na n sɛg fo yem taab fãa, bɩ fo ninga tara ra sãnde. Fo ninga yaa ning sẽn yõgemde, fo ninga bee laado. Amma fo sã n kẽnna tɩ yɛl bãmba, fo ka bɩ a pʋgẽ ye, fo sẽn na n taas ned fãa yaa yooko, fo sã wa na n yel neda yaa beedo, fo nug sã wa na n ta neda yaa sẽn na zabe, fo yel wat n na n ta fo ãdem-bita yaa sẽn na sã n tũ sãamse, bɩ sũ fo soab bãnge tɩ fo sẽn zãr zʋgd ninga wã ka les laoongã zʋgde. Fo sã wa kẽnna tɩ Wẽnnaam n kõ fo sẽn yaa neemã, zemta wa wʋgame wala maa paoodame, fo ka ra tɩ ta ned ye, fo soab bãng tɩ dĩinã kõ ne zʋg-kãngã ye. Wala maa fo kẽnname, fo tɩ na n sɛg ned fãa, fo ninga gãnemame, fo ka tar monog ne ned baa ye, fo soab bãng tɩ fo sẽn zãr zʋgd ninga wã lislaoongã rigame n zãag fo zʋgda, lislaoongã ka wa ne zʋg bãmba ye. Yẽn kɩt tɩ d bãng tɩ zʋg-sõng yaa zʋg-sõng tigma yɛl neerã fãa gill kape, yɩ tõnd ãdem-biisã goame la tõnd ãdem-biisã tʋʋme. Yɩ zʋg-sõng pʋgẽ yaa tõnd gũus Wẽnnaam hakɛ rãmbã, Wẽnnaam hakɛ rãmbã, Wẽnnaam sẽn maan wãna, Wẽnnaam sẽn gʋls n dogd tõnd segl n gũusa lame. Ãdem-biisã hakã me tõnd segl n gũusa lame. Zeem tɩ yaa tõnd lislaam taase, tõnd segl n gũusa taab hake, wala maa ka tõnd lislaam taase, yaa tõnd ãdem-bi taase, tõnd segl n gũusa taab hake. Kazalika boto yɩ zʋg-sõng pʋgẽ yaa ãdem-bi yɩ sɩd saba, ãdem-bi yɩ sɩd saba, fo tʋmd n taare, yɩ sɩd soaba fo goame, yɩ sɩd soaba fo no-kẽndrẽ, la fo le yɩ tẽeg tɩrg soaba fo nos yem taasã sʋka, la yɩ tẽeg tɩrg soaba fo ne Wẽnnaam sʋka, tɩ yẽ wilgdame fo yaa zʋg-sõng saba. La ye pʋgẽ be yaa zʋg-sõng tagmã yaa fo sõm n yɩ ned sẽn yaa basem yam saba. Lislaam segl yɩ basem yam saba, fo ne fo padrõ sʋka fo sõm yɩ basem yam saba, fo ne fo zo sʋka fo sõm yɩ basem yam saba, hatta n tɩ tãag fo nos zaka rãmbã fo segl yɩ basem yam saba. Ra yɩ ne ning sẽn na n zãmb b ye, ra yem nebã hakɛ rãmb ye, tɩ ad fo sã n yeeb nebã hakɛ rãmbã, raar n be tɩ Wẽnnaam na n sʋk fo nebã hakɛ rãmb yelle, tɩ yaa mikame tɩ na yɩ wãna, a na yɩ kẽnkẽ fo zugu. Kazalika boto yɩ zʋg-sõng pʋgẽ yaa ãdem-biis segl n yɩ ned yaa bõe n yɩlg tʋʋma wala yɩlg sũurã n tʋm tʋʋma Wẽnnaam yĩnga. Yɩ zʋg-sõng pʋgẽ ãdem-biis segdame yɩ maan neer saba wa n tɩ alhaa ning fãa maan neere. Ned sẽn maan fo neer n teesa, fo maan neer n lebsa. Ned sãn maan fo wẽngrã, maan wẽng lebse, maan neer n tee a saba tɩ fo na n yɩɩda lame. Baa sã n mikame tɩ sori wa kõ sore alhaal sãn na pʋgd, ned sãn maan fo tɩ maaname n dole la ba'sa bihi, tɩ sãn mikame tɩ zemsa sẽn maan fooma. Ned sãn maan fo tɩ maana lame n dole tɩ kell n zemsa sẽn maan fooma, ra maan tɩ yɩɩde la boa n tɩ bʋ nonglem tɩ fo sã n base, fo sã n yaa f n base n ãng n base a sẽn maan fo wẽnga, bɩ fo soab bãng tɩ Wẽnnaam na n kõ fo keoore tɩ b ka na n geel n kõ fo, sẽn na n vugi n kõ fo. Dãn wilgame tɩ zʋg-sõngo yɩ zʋg-sõng pʋgẽ me la rogmã tõkre la ãdem-biisã ne taabã malg taab sʋka. Yɩ zʋg-sõng pʋgẽ rogem tõkre, ned segd n tõka rogem tɩ lislaoongã wa ne rogem tõkre. Zem tɩ yaa rogem n zãra wala maa t'a sa pẽeme, fo na n dɩka fo sẽn na maan no-kẽnd ninga n tõk rogmã Wẽnnaam yĩnga, yel-sõm baoob yĩnga, la fo le maan wãna yik n yalse fo ne yem taasã sʋka ne malgre. Fo n wa tɩ mi tɩ sãoong na n kẽ zĩnig fãa, fo sõm yik n sẽbga sʋka tɩ malgr wa zĩ-kõnga, tɩ wakat kõnga bʋnd fo yaa zʋg-sõng saba. La yɩ zʋg-sõngã pʋgẽ yaa fo mengã yɩ pʋ-peem neda fo ne Wẽnnaam sʋka, yɩ pʋ-peem neda fo ne Wẽnnaam nabiyaamã sʋka, yɩ pʋ-peem neda fo ne lislaamã taoor dãmb sʋka, yɩ pʋ-peem neda fo ne ãdem-biisã gill fãa kape pʋga. Tɩ b sã yet yɩ pʋ-peem ned ne Wẽnnaam yaa wãna? Yaa fo sẽn na n tũ Wẽnnaamã ye tãa n welg tulmã n kõ Wẽnde, ra lagem Wẽnnaam ne bũmb ye. Yẽ fo maana pʋ-peelem ne Wẽnde, tũ Wẽnnaamã Wẽnnaam sẽn data. Pʋ-peelem ne nabiyaamã yaa bʋgo? Yaa fo sẽn na n pʋg nabiyaamã n sak n tab n tɩ a nabiyaamã yaa Wẽnnaam n tʋmsa, t'a sẽn sagl ya niis baood fo yik n tũ, a sẽn kẽnd so niimã fo yik n tũ soa bãmba n na n paama yolsga la n na n paama sugsga. Wakat kõngã fo yaa pʋ-peem ne nabiyaamã. La pʋ-peem ned ne lislaamã taoor dãmb yaa fo maan doaag n teesba la kos Wẽnnaam n kõ-ba, la b sẽn wa ne yel niisba n ka dĩinã sẽn gɩdge, fo segd n tũume. B sẽn gɩdg yel niisba tɩ dĩinã me sẽn dũn gɩdge, fo segd n basame. Wilgame tɩ yaa fo pʋg taoor dãmbã yẽ be pʋgẽ be tɩ boond tɩ bõe maan pʋ-peelem ne lislaamã taoor dãmbã. Kazalika boto maan pʋ-peelem yaa ne neb fãa gilli. Ne fo sẽn na n maan wãna, Wẽnnaam n kõ fo yaa neemã rãmbã, a yãk n maan tɩ ta neba. Zem tɩ yaa bãng la Wẽnnaam kõ fo tɩ yaa neemã bãngre, yãk tɩ tãadem-biisa yaa dũni wã me la Wẽnnaam kõ fo maan tɩ ta neba. Wakat kõngã fo maana pʋ-peelem ne neba, fo yaa zʋg-sõng soaba tɩ b sõt fo n naag zʋg-sõng rãmb pʋgẽ. Kazalika boto yɩ zʋg-sõngã pʋgẽ yaa Wẽnnaam sẽn yetɩ ãdem-biig tʋm n tek zĩig ninga wã tekda be. Wẽnnaam me tɩ ra gãng zĩig ninga wã ra gãngẽ be ye, ra wa tɩ gãnga Wẽnnaam todsa n tʋm n sãag ye, tɩ ned wo ned sẽn wa n tɩ gãng Wẽnnaam todsa, bɩ a soab bãng tɩ ada wẽg n menga. Ned wo ned me sẽn wẽg n menga, bɩ a soab bãng tɩ Wẽnnaam na n dɩka a wẽgda n lebsa na yɩ koɛɛ-koɛɛ. Bala bãng n sɛ tɩ zʋg-sõngã yaa dĩinã gill fãa kɛp la zʋg-sõngo. Dĩinã sẽn sagl yaa niisbã fãa gill sab yaa zʋg-sõngo. Yẽ n kɩte tɩ nabiyaamã sẽn wa alayhi salatu wasalam, t'a Aba Zarr nabiyaamã waame, a ra tʋma a mabiya t'a zom weefo, a wẽ weefo n ta mak zamaana n gese. Tɩ mam tɩ rao n wa be wa gom yaa tɩ ad yẽ nabiyaamã n zĩ be n gom t'a wa t'a ninsaas n kibe. Zoe n tɩ kelga goamã n gese la fo paam n gese bõe la a gomdã, zĩnd ne n gese bõe la a gomdã. Tɩ rao na n sɩ dɩk sor n na n wa Maka wa tɩ zĩnd nabiyaamã n kelg nabiyaam goama, paam nabiyaam sagl sã n kelge n lebg n wa togsa Abazar yaa tɩ sɩd la hakɩɩka mam taam n zĩnd ne rao wã n paam rao wã goam n kelge, n kelga rao sõsg ne neba la mam gesame tɩ rao wã sẽn gomda gill fãa capi a ra boondame n dab zog-sõng zĩige. Nabiyaamã ka wa ne gomdã tõnd zʋʋm yẽ ye yaa zog-sõngo n yi zog-sõng pʋgã tɩ n sõda yaa fo yɩta zog-sõng soa yɩ zog-sõng ne Wẽnde, zog-sõng soab ne yãmb dĩnã taoor dãmbã la yã lislaambã gill fãa capi yã me fo sẽn na n tũ Wẽnnaam. Ned sã n wa yet tɩ yã zog-sõng soab tɩ Wẽnnaam tũudum yal n ka naabe, d bãngda soab belgda a menga. Dĩinã waa ne zog-sõngo, zog-sõng ka be zĩiga to n zʋʋ dĩinã pʋgẽ ye. Ned woo ned sẽn wa n tɩ tar zog-sõng tɩ ka dĩinã la a tik n tarẽ bɩ d soab bɩ soab bãng tɩ a zog-sõng ka bũmb na n nafa ye. Zog bãmba ba yaa zog-sõng to-to tõnd ne taab sʋka ka bũmb na n nafa ye, ka bũmb na n tɩ bõe na yɩ tɩ kong ne alkiyom daare wẽnna zãag tõnd ne kongre. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأيها المسلمون، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: قيل يا رسول الله، أي الناس أفضل؟ قال: كل مخموم القلب صدوق اللسان. قالوا: صدوق اللسان قد عرفناه، فما مخموم القلب؟ قال: التقي النقي، لا إثم فيه ولا بغي ولا غل ولا حسد. قالوا: فمن يليه؟ قالوا: فمن يليه يا رسول الله؟ قال: الذين شنوا الدنيا وأحبوا الآخرة. قالوا: ما نعرف هذا إلا أبا رافع مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فمن يليه؟ قال: مؤمن في خلق حسن. قال الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى: إن كثيرا من الناس يذهب فهمه إلى أن حسن الخلق خاص بمعاملة الخلق دون معاملة الخالق، ولكن هذا الفهم قاصر، فإن حسن الخلق كما يكون في معاملة الخلق يكون أيضا في معاملة الخالق. فموضوع حسن الخلق إذن معاملة الخالق جل وعلا ومعاملة الخلق. وحسن الخلق في معاملة الخالق يجمع ثلاثة أمور: أولا، تلقي أخبار الله بالتصديق، وتلقي أحكامه بالتنفيذ والتطبيق، وتلقي أقداره بالصبر والرضا. هذه الثلاثة أشياء عليها مدار حسن الخلق مع الله تعالى. D pẽgda Wẽnnaam, Wẽnnaam la naab ning sẽn pẽgd meng tɩ seke, Wẽnnaam pẽka loogr pʋʋd kosa pʋʋsg la tɩdgre n kõ taoog soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam. Ya Wẽnnaam tɩ n tʋʋma, ya Wẽnnaam basem yam soaba bãmb neb zak rãmb la b sahaabs gilli la ned woo ned sẽn na n dɩk bãmb tʋʋma wã, n dɩk bãmb vũunã ne tẽetg la malgre tɩ tã alkiyoma daare wẽnna na tõnd pʋgẽ beene. Ya yãmb n mas biis zãma wãnna fãa loogr poore tɩ d bãng tɩ hadis wa me deg yee Abdalla ibn Amr nengẽ t'a yeelame yaa b sʋka Wẽnnaam tɩ n tʋʋma sallallahu alayhi wa sallam tɩ ãdem-biisã pʋgẽ yaa ãnna soab n tɩ yɩɩda, ãdem-biisã pʋgẽ ãnna zislem n tɩ yɩɩda, ãnna n tɩ yɩɩd ne yɩɩllem. Nabiyaam yeele ned woo neda sũur sẽn wa n yelge, ned woo ned sẽn wa zãad sũurã sʋɩlgemde n yɩɩd neda le zãad zelgemde n yaa sɩd zelgemde n yɩɩd neba. Tɩ b yeel yaa ãmba sã yaa sɩda zelgemdã tõnd miime rat n yeelame ned sẽn gom sɩda, ned sẽn gom goama a sẽn mi goama, a sãn kame yaa ka gom ye la ãmba yãs me tɩ sũ-yẽlgemdã yaa yẽ yaa bɩ buudu. Nabiyaamã na n yeel yaa ad yaa sũur sẽn yaa wẽn-zoɛta, sũur sẽn mi Wẽnde, sũur sẽn yaa sũ-yɩlgemd n yɩ kɩfendo la lagm n taare la mag yiibu. Kazalika boto sũur yaa zũnub tʋʋm sẽn ka be sũurã pʋgã, zũnub tʋʋm baa ye ka be sũurã pʋgẽ ye, gẽeg ka be sũurã pʋgẽ ye, sũ-kiir me ka be sũurã pʋgẽ. Yõ la sũur n tɩlge tɩ ned ning sẽn wa n zãad sũ-kãngã bɩ a soab bãng tɩ yẽ yɩɩd neba ne yɩllem. Tɩ sahaaba sʋk n paase la yẽnda poore ãna n pʋgda. Nabiyaamã yeel yaa neb ninsba n wãag b dũni, neb ninsb n wãag b tõk ne dũni n kisg dũni ne a bõe ne a neemã wã gilli la b rɩk b meng n kõ laasr baoob yĩnga la b nong laasrã yɩɩd dũni bãmb dãmb me bõe n yɩɩd nebã sẽn kelle. Tɩ b yeel yaa yẽnda loogr poore ãna n pʋgda. Nabiyaam yet yaa. Ad yaa mumina n wa n tɩ tar zogdo n yaa zog sõngo tɩ wilgame tɩ neb tɩ n yaa mumina la zogda ka sõma ye. Naam, ka d zog yoog soab fãa ka mumina. Naam, ka woto dɛ. Mumina b tõe n bɩ n beeme la zogda ka sõma. Wilgame limoongã me zemsame bala la ning Wẽnnaam sẽn wa kõ zog soab zog sõngo bɩ yẽ soab bãng tɩ yẽ limoong n pidi. Bala mim tɩ limoongã yaa bũmb sẽn boogdẽ la paasdẽ. Fo me limoongã daraja wa tɛgla fo zogda daraja. Zogda me sã n zemsame, fo toog ka be ne ned ye, ka yagd ned n pʋʋs ye, ka rat ned n yã ye, ka pʋʋsd neda, toog ka be ka sʋk ned sẽn pae, fo me limoongã tɛk la be. La a mikame, sã n mikame fo yaa ned yaa nimbãan zoɛta, ned sẽn yaa lom-lom no yem bɩ taasa, ned sẽn yaa bʋgsem soaba n yaa yoalasda, fo me bãng tɩ fo mi limoongã a zɩslmã tɛk la boto tɩ mikame tɩ yẽ soab limoongã bũmb sẽn maan wãna, bũmb sẽn zẽke n kɩ tɩ karen-saam kasengã Mohamad Salih ibn Usaymin, Cheikh Mohamad Salih al Uthaymin, yaa mor sẽn zĩnd Maka, b maana kalem na yaafã na yolsba. B yeelame yaa tɩ nebã wʋsgã fãa tẽedame tɩ b sã n gom zog-sõng yaa ãdem-biisã ne taabã sʋka bala. Nebã wʋsgã fãa tẽedame tɩ b sã yaa zog-sõngo, yaa fo no zaka rãmbã, fo no yagse, fo no tʋmd n taase n yaa ne yĩm Wẽnnaam ning sẽn naana yãmbã yelle la tɩ d bãng tɩ ned sã n fasam woto bɩ a sa bãng t'a fasma yaa fasem ka zems ye. Zog-sõng yaa n sõm n yɩ ne foon f mabi taasa. Zog-sõng ning n segd yɩ foon f bõn-naan taasa, yaa mem zog-sõngã n segd yɩ foon Wẽnnaam sʋka. Fo ka segd yɩ zog-sõng sab ne fo ãdem-bi taasa, yaa yɩ zog yoog soab ne Wẽnnaame ka tõe n tʋm woto ye. Fo sẽn yaa zog-sõng sõng ne nebã, yaa fo segd yɩ zog-sõng saba ne naab ning sẽn naana fo la nan nebã. Fo segd yɩ zog-sõng soab ne Wẽnde la fo na yɩ zog-sõng soab ne Wẽnnaam wãn wãna. Yaa sẽn na n mikame tɩ Wẽnnaam sẽn tog yel ninsba, Wẽnnaam sẽn kõ kɩbã ninsba wã, yaa fo na n dega kibe wã ne bõe ne sɩd kũuni. Yaa sẽn wilg tɩ fo na n yik yɛlsa ne Wẽnnaam bõe, Wẽnnaam seri wa pʋgbo, Wẽnnaam gãneg bʋʋd ninga wã, Wẽnnaam gãneg sags ninsbã fãa fo na yik n tõe lame wilg fo sika meng Wẽnnaam taoor n na n tũ Wẽnnaam. Le paas rɩɩb soaba, Wẽnnaam sẽn bʋ bʋʋdã n gãnega, Wẽnnaam sẽn wa tɩ ka ya woto, ka ya woto, ka ya woto, fo segdame n sak n sulg zug n deege tɩ Wẽnnaam la naam ninga zɩslem naaba, Wẽnnaam la naam ninga n yaa bʋʋd mita. Yẽ na loogr poor sẽn na n paas tãabo, Wẽnnaam sẽn wa n tɩ kord yel ning fãa tɩ ta fo, Wẽnnaam sẽn wa n maan tɩ yel ning fãa ta fo, yaa vɩɩmã yɛla, fo segd n sak n deega ne sugri la fo yar n kõ Wẽnde. Zem tɩ noomame fo maan wãna, fo yar n la f maan wa pẽg Wẽnnaam wa n ka noome tɩ fo maan sugri la fo yar n tɩ yaa Wẽnnaam la naab ninga n kord woto. Fo sã n mikame fo zogda ya woto ne Wẽnde, fo soab boondame tɩ ned sẽn yaa bõe, ned sẽn yaa zog-sõng saba. Idan zog-sõng sab ne Wẽnde a tigme lame b tãabã pʋgẽ. Ned wa ned sẽn wa n tɩ mika meng pʋgẽ ka Wẽnnaam sẽn maan yel ninsb yaa zamaana yɛla ka bɩ dũni wã masaib nambã la musib nambã sã wa ta fo maan na sugri, fo maan na sugri dɩk n kõ Wẽnde kõ meng n bobd Wẽnde, bãng tɩ fo soab yaa zog-sõng sab ne Wẽnde. Amma sã wa ta fo ne yik n baood bõe moog n na n kẽ tɩ sã n ka b tɩ ges yaa la bao moẽmã pʋg yaa la b yõg nus yaa tɩ bao peelem dãmb tɩ bao doose wakat bõng, bãng fo rɩka zog yook ne Wẽnde. Wẽnnaam sẽn sik yel ning kõ fo wã, fo ka yet tɩ bãng tɩ yaa Wẽnnaam n wa ne a ye na yik n bao yɛla taab n na kõ f menga wakat kõngã fo na yɩ bõnna la fo yɩ ning na yɩ koang dũni ka alkiyoma tɩ kong n baase. Wẽnna zãag tõnd ne kong dũni ka, wẽnna zãag tõnd ne kong laasre kota. Wẽnnaam sẽn na zɩ sag tɩ Wẽnna yaafr zunub rãmbã, Wẽnna reeg tuubgu, Wẽnna kɩ tɩ d maan n bãge, Wẽnna yaafr zunub rãmb gilli n tʋm tɩ yaa neere Wẽnna fõn paase n wa n tɩ tudg zĩnig tɩ ya zunub rãmb. Wẽnna yaafr, Wẽnnaam ya yaafa kẽng naaba kota. Wẽnnaam n kõ tɩ d zamana Burkina Faso, Wẽnna gãnegd zamana laafɩ, Wẽnna gãnegd zamana bãane, Wẽnna zãagd zamana ne kom la tẽn-kũum, Wẽnna zãagd zamana ne wẽn kõbg toor-toore. Ned wo ned sẽn be tõnd zamana pʋgẽ n dat tõnd zamana ne neere, Wẽnna sõnga saba. Ned wo ned sẽn be zamana pʋga n dat zamana na kẽng taoore, n dat zamana nebã na nafe, Wẽnna loɛɛ soab taoore la. Amma ned wo ned sẽn wa n be zamana pʋga tɩ yẽ soab me yaa na rig zamana n maan n bur n bolga bɛɛre, bɩ Wẽnnaam ges yẽ sab yelle, Wẽnnaam kãnega, Wẽnnaam tɩlga saba t'a Wẽnnaam tɛka sab yamã tɩ yam sõngo. Sã n mikame tɩ yẽ kana nafa sab, Wẽnnaam bo zĩig lamga saba nebã ket n kẽngde. Wẽnnaam yaa naab ning yaa zɩslem naaba. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، فقال الله سبحانه وتعالى: إن الله ملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واحم حوزة الدين، ودمر أعداء الدين وسائر الطغاة والمفسدين، وألف بين قلوب المسلمين، ووحد صفوفهم، وأصلح قادتهم، واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك المؤمنين المجاهدين الصادقين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم احفظ هذه البلاد حائزة كل خير. سالمة من كل شر، وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تكفينا أعداءك وأعداءنا بما شئت يا رب العالمين. اللهم اختم بالسعادة آجالنا، وحقق بزيادة أعمالنا، واقرن بالعافية غدونا وآصالنا، واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا، واصبب سيال عفوك على ذنوبنا، ومن علينا بإصلاح عيوبنا، واجعل التقوى زادنا، وفي دينك اجتهادنا، وعليك توكلنا واعتمادنا. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها، واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمه امرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا اخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياه زياده لنا في كل خير، واجعل الموت راحه لنا من كل شر. اللهم انا نعوذ بك من زوال نعمتك، وتحول عافيتك، وفجاءة نقمتك، وجميع سخطك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الله.